pertama ilmu tauhid yang menyangkut dengan akidah iman menyatakan Allah. Yang kedua ilmu fikih, ilmu pedoman, syarat, rukun, sah dan fasid, meunyo tatu'oh tata cara ibadah, meunyo sah bék bateue dan meunyo meurumpok pahala bak Allah. Yang keulhèe ilmu tasawuf, ilmu batin, geupeurunoe teuh peunyakét-peunyakét hati nyang peureulèe tapinah, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur, nyan ék jipeubateue ubena pahala amal teuh. Lhèe boh ilmu paling meudasar geupeurunoe di dayah dan di pesantren. Makanya, dayah dan pesantren merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Rupa jih rata ié u Pulo Naleueng saban lagèe jumlah. Tonton ni. Mamek ié u hana payah boh teupeu kalau mamek. Manggak geupeuruhu, bigak dayeuh geupeuruhu. Memang minyeuk ka geugura-gura peugah. Lôn ka lheueh dilanya lé ureueng nyoe. Aléh dilanya aléh tuwoe panitia. Ban-ban nyoe likot Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh peugah haba, bak Teungku Abdul Aziz, Gampông Baru. Nyang geubeuet u Buda Teungku Tuah geuet keudeh geulukih di ateueh. Geupeuruhu that. Nyoe ka geugura lôn peugah. Hana geupeuruhu bit Teungku. Sampai keuchik Marwan, Pak Teungku Marwan, Ketua Tastafi, ka geuteukui. Hai nyoe u muda keu lôn peue keudroe lôn tanyong. Keudroe lôn, meunyoe keu lôn pakon hana geupeuruhu teuma. Nyan Teungku. Na sipat teuk u pateun. U pateun ka kreueh asoe Teungku. Kreueh. Hana geuculek ngon sikin, geutôb ngon silang. Jadi beusôt u nyan ngon silang, asoe u tamong lam silang. Teuma lôn pane kuteupeu na asoe u lam silang, kan kujieb baju ie. Watèe lôn jieb ie hai mi, lôn pup lhok ming lôn, lôn pok ming nyoe, hai. Rupa jih asoe u dalam. Nyoe paih that, u dua boh lom. Ie na lhèe boh. Ie aqua lom saboh. Ilôn lôn jieb ie aqua. Walaupun na ureueng dong hai jieb, ilôn kujieb ie aqua, saka grah lôn jieb ju. Nyoe tanyoe jinoe ie aqua hana jieb. Produk kafé hana jieb. Judi sagai cit, nyan kon ata kafé, ata ureueng chik nyan. Ha, meunyoe laén mandum iba, sabab ata kafé. Nyan judi chip keu ata kafé mu. Ata ureueng chik di rumoh saboh-saboh. Ka nyan hai boh-boh, tiep teumpat nyang ni. Buka malam nyoe pukul 2 ni. 4 lé, oh, no keunoe. Pukul 2 ni. Poh 1 tawoe, neutem duek. Bit, al-wa'du deh, janji tu utang. Neuduek, duek laju. Ilôn poh 12 woe. Insya Allah. Ilôn biasa trok rumoh poh teungoh 4. Mantik trok poh 3 rumoh ka jeuet. Insya Allah ka piôh. Teukeudi nak woe, ka keuneuk woe peugah haba sidroe keu jih. Buka, kembali lom kepada dasar. Jadi oleh karena demikian, mak ayah yang berbahagia, nyoe keuh dayah. Nanti tapeugah di akhir perjalanan kita nyoe nyoe. Kiban dayah nyoe. Mak ayah yang lôn tuan muliakan. Jadi kembali tanyoe keu bunoe. Nyoe turi Allah beutôi-beutôi Teungku. Sabab salah-salah jeuet keu kafé teuh. Jeuet keu kafé teuh. Apabila tapeusama sifeuet Allah ngon sifeuet hamba. Sifeuet Allah kadim, sifeuet Allah taklok umum, tapeusaban sifeuet Allah ngon sifeuet makhluk. Hana seubi, hana sirot nan. Kudrah, tanyoe na kudrah si teunaga, tapi teunaga tanyoe teubatas, ata geubila Allah siat yuk. Hai memberi bekas, nyan hana peue-peue. Tapi meunyoe sempat tapeusaban sifeuet hamba ngon sifeuet makhluk, sifeuet Allah, tapeusama, ngon kafé teuh. Nyoe beuhati-hati ureueng syedara berbahagia. Maka jih, tanyoe nyoe beubeutôi-beutôi mengerti masalah akidah. Nabi 13 thon di Mekah, neupeutauhid ureueng nunggu meutuah berbahagia. Nyoe bèk tanggap remeh masalah tauhid. Sabab pakon? Musoh Allah nunggu meutuah hana leubeh. Lhèe boh musoh Allah nyang paleng laén. Nyang peurtama, musoh Allah kafé. Nyang keudua, musoh Allah syaitan. Nyang keulhèe, musoh Allah ureueng bangai. Al-jahilu, wal jahilu aduwwullah. Ureueng jahé, musoh Allah. Jadi, berhati-hati maka jih. Alhamdulillah, tanyoe malam nyoe bersyukur kepada Allah. Di teungoh-teungoh geutanyoe nyoe mak meutuah, teudong saboh dayah. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Lhèe boh teumpat ateueh rhueng donya nyoe di antara laén nyang meucahya meuble-ble u langèt geukalon lé para malaikat. Lagèe geutanyoe kalon cahya bintang geumintang meuble-ble cahya u bumoe, meunan kheueh cahya di donya meutôb u langèt geukalon lé para malaikat ahli langèt. Nyang peurtama, wahiyal masajid, phon meuseujid, nyan teumpat iktikaf, juga masjid hajjul fuqara wal masakin, haji orang fakir dan miskin. Tanyoe gasien, tanyoe fakir, hana péng 35 juta tajak Meukah. Jumat sigoe tajak bak Jumat, nyan keuh nyan haji ureuëng gasien. Ho ka ureuëng gasien. Oi, ka hai tajak keujih jak meuseujid. Bèk maté lagèe Cina maté tu. Le-le inoe Pulo Naleueng dan gampông-gampông kamoe deh nyang toe-toe meunuhun, cukôp do-do ureuëng ngon kon klop prit klop klep phon barang. Nyoe ko. Lôn eu ureuëng nyang paleng beu jak meuseujid, ureuëng binéh laôt ngon ureuëng binéh leuhon. Cukôp beu-beu jak meuseujid tu. Na nyang ka tuha tu, dum na tuha. Oh watèe ta-eu deh bak binéh leuhon di luweue puntông. Nyan brôk tu'ôk geupeuet sagoe ka lagèe tutôp jeuregèe brôk ka tutôp. Nan tutôp jeuregèe brôk, keu nyan meunan tu'ôk ka hana lé asoe tu. Meuyoh-yoh, meuyoh-yoh na. Nyang keu ureuëng nyan tu. Nyan até musém padé peuleueh nunggu. Nyan até musém padé, asai tajak bak Jumat ta-eu, poh 12.30, poh 12 leubeh, mantong ngon padé. Nyang bang-bang brat nunggu. Ilôn teuingat lôn ceurita Abu jih. Lôn peugah ceurita jameun nunggu jih. Ceurita Abu lah. Ceurita ureuëng lé bu uroe Jumat. Jih.